Chapitre 6. Aussitôt après s'être endormi, Maliki ouvrit les yeux et soupira longuement, laissant rouler sa tête en arrière. Sérieusement? Encore? Le soleil d'été lui chauffait le dos. Les grillons s'en donnaient à cœur joie, et Maliki transpirait dans ses petites bottes en plastique rouge à pois noirs, avec des yeux au bout. Le parfum écœurant des géraniums lui chatouillait le nez sous la véranda de sa maison d'enfance. « J'ai bien compris le concept du rêve récurrent, mais là, ça commence franchement à devenir lourd, » murmura Maliki, avec sa petite voix d'enfant. Elle sortit de la véranda d'un pas rapide, se dandinant dans sa salopette trop grande. Elle n'avait aucune envie de revivre tout le début du rêve et se rendit donc directement sur la route, par le vieux portail en métal. Elle se planta rageusement au milieu de la route déserte et leva le poing au ciel en criant « Est-ce que quelqu'un ici pourrait me dire clairement ce qu'on attend de moi? Ou bien ça vous amuse de jouer avec ma santé mentale ?» Maliki baissa les yeux et vit Lady en train de se frotter en ronronnant contre ses bottes. L'animal lui adressa un petit regard anxieux. Maliki s'accroupit pour la caresser. « Non, mais toi ça va. Je suis toujours contente de te revoir, ne t'inquiète pas. » Le félin, ravi, exécuta un petit saut pour profiter au maximum de toute la surface de contact disponible sur la paume de sa maîtresse. Avec appréhension, Maliki tourna lentement la tête en direction de la maison de Sabrina. Elle se rendit compte qu'elle tenait déjà une raquette de badminton dans les mains. Elle se sentit soudain en colère. « Et si j'ai pas envie d'y aller? Il se passe quoi? Je suis foudroyé sur place ?» Lady s'assit sur son arrière-train. Oh. Maliki était bien consciente de toute l'absurdité de s'en prendre à son subconscient, qui n'était finalement rien d'autre qu'une part d'elle-même, et qui cherchait probablement à lui dire quelque chose. Mais elle se sentait d'humeur à s'autocoller des baffes. La journée avait été longue, et elle aspirait juste à un sommeil paisible et réparateur, pas à un énième rêve cryptique impliquant des souvenirs désagréables. Sans parvenir à jeter sa raquette, qui semblait lui coller à la main, elle décida de marcher dans la direction opposée vers un petit chemin forestier qui menait à l'étang communal. Lady ne la quittait pas d'une semelle. Dans le sous-bois, l'atmosphère était plus fraîche et moins étouffante. Maliki commença à trouver ça plutôt agréable et se demanda pourquoi elle n'y avait pas pensé plus tôt. Rapidement, le soleil refit son apparition, l'éblouissant à la sortie du petit chemin. Là où aurait dû se trouver l'étang, un très bel endroit où Maliki venait toujours au printemps avec son père capturer des têtards, se dressait la maison de Sabrina, avec ses murs de chaux craquelés. Le petit visage de Maliki afficha une mine blasée, assez incompatible avec une expression d'enfant de 7 ans. « Évidemment, ça aurait été trop simple, » soupira-t-elle. Sabrina l'attendait au soleil, à l'entrée de la cour, raquette à la main. Elle portait son t-shirt fétiche, rouge avec un éclair jaune au milieu, et sa petite jupe marron. Ses cheveux blonds et secs comme de la paille, presque aussi indisciplinés que ceux de Maliki, étaient attachés en palmier à l'arrière de sa tête. « Ben alors, t'en as mis du temps? Tu t'es perdu en route ?» railla-t-elle. Maliki n'était pas d'humeur à rire. « À quoi ça rime tout ça? Pourquoi je me retrouve toujours ici dès que je ferme les yeux pour dormir ?» Sabrina observa le paysage autour d'elle, puis regarda son amie, pensive. Flèche, sa petite chatte tigrée, était déjà en train de jouer dans la poussière avec Lady. L'ombre d'un nuage sembla traverser le visage de Sabrina. Pourtant, le ciel était entièrement bleu. Parce qu'il faut terminer l'histoire. Il manque la fin, répondit enfin Sabrina en souriant. Maliki secoua la tête. Sa voix se brisa. Je la connais, la fin. Chaque nuit, je la revois. Je vous perds encore et encore toutes les deux, toi et Lady, la même année, puis Flèche.
La petite chatte tigrée dressa l'oreille en entendant son nom. « Il ne reste plus personne, juste moi. Je suis la seule qui reste !» cria Maliki, prenant sa tête dans ses mains. Au loin, elle entendit enfler le bruit d'un moteur. « Rien ne peut changer ça !» souffla-t-elle, tremblante. « Je vous ai perdu !» Sabrina fit un pas en avant, désignant les lieux d'un mouvement de raquette. « Mais on est là, juste là. Regarde mieux. » Maliki voulut crier que tout ça n'était qu'un rêve, que rien n'était vrai, mais sa voix fut dévorée par le bruit sauvage du moteur, bientôt remplacé par le crissement des pneus fumant sur l'asphalte. Maliki se retourna et vit, une fois encore, l'énorme voiture noire figée dans le temps, avançant imperceptiblement vers Lady, pétrifiée au milieu de la chaussée. Maliki savait pertinemment qu'elle ne pouvait rien faire d'autre que de revivre en boucle cette horrible scène. Ce jour d'été, où contre toute attente, une voiture avait emprunté la route, d'ordinaire déserte de son petit village de campagne. Elle savait ce qui devait arriver, ce qui était gravé pour toujours dans le marbre du passé. Mais elle ne pouvait pas se résoudre à regarder sans agir. Une fois encore, elle devait tenter de courir pour sauver son chat, et une fois encore, ses jambes refuseraient de fonctionner, trop faibles pour affronter le goudron noir où elle s'enlisait déjà. Elle repensa au collège, à son saut dans le gymnase et à la puissance qu'elle avait ressentie à cet instant. Avec cette force, elle était capable de tout. Elle pouvait briser les chaînes du destin et sauver Lady. La peau de Maliki se mit à blanchir. Les yeux de plastique au bout de ses petites bottes rouges à pois noirs semblèrent prendre vie. Son pied, tremblant sous l'effort, s'arracha à l'obscurité avec un bruit de succion. Elle avait réussi. Épuisée par cet effort surhumain, Maliki tenta de lever l'autre pied. Mais il était presque entièrement recouvert de boue noire et refusa de bouger. Maliki hurla de toutes ses forces et contracta ses muscles d'enfant, rivalisant en décibels avec le crissement des pneus. L'énorme voiture noire avançait toujours, inexorablement, et Maliki pouvait discerner les reflets de Lady dans le pare-choc chromé. Mais, malgré ses efforts, son autre pied ne bougea pas et resta prisonnier du goudron. Une main rassurante se posa sur l'épaule de Maliki. Et Sabrina lui chuchota doucement. « Tu y es presque, mais ce n'est pas encore le moment. Ne perds pas courage, d'accord ?» Maliki fit volte-face. Elle se trouvait à présent dans une chambre lumineuse aux murs jaunes vifs. L'unique fenêtre de la pièce était grande ouverte, et un courant d'air frais apportait une agréable odeur d'herbe fraîchement tondue. Un paysage de champs bariolés et de petits bosquets verdoyants s'étendait à l'extérieur. Au loin, le clocher d'une église tintinabulait doucement. La boue noire avait disparu, remplacée par du linoléum vert. La voix de Sabrina s'éleva d'un petit lit blanc qui se trouvait au milieu de la pièce. « Tu viendras me voir, dis. Tu viendras ?» Maliki s'approcha craintivement du lit. Sabrina y était couchée. Elle était très pâle. Ses cheveux étaient détachés et beaucoup trop, songea Maliki, étaient cassés et jonchaient les draps. Un tuyau, fixé par un sparadrap, était relié au bras de son amie. Il transportait un joli liquide rose pâle qui provenait d'une poche de plastique suspendue au-dessus du lit. Un rayon de soleil passait à travers le tube, projetant sur le mur des volutes colorées à l'aspect organique, rappelant à Maliki la vue d'une goutte d'eau au microscope. En apercevant Maliki, Sabrina eut un petit sourire fatigué, et de sous les draps sortit 2 raquettes de badminton. Elle les montra fièrement à son amie. « On va faire une partie ?» Maliki prit une raquette et resta debout à côté du lit.
D'abord, il faut que tu commences par aller mieux. On peut pas jouer ici, c'est nul, il n'y a pas de filet. C'est vrai, répondit Sabrina, déçue. Maman a dit que je rentrerai bientôt à la maison. Tu peux t'entraîner en attendant, parce que je vais pas te faire de cadeaux quand je serai guérie, dit-elle en souriant de toutes ses dents. Et puis, en attendant, tu viendras me voir, hein? Maliki prit la main de la petite fille dans les siennes. Bien sûr, tous les jours. Sabrina hocha la tête, ferma les yeux et s'endormit. Maliki reposa délicatement la main de son amie. Son œil fut attiré par un mouvement à la limite de son champ de vision. Des taches floues se déplaçaient tout autour du lit. Dans un balai ininterrompu de bruissements d'air et de chuchotements, des médecins, des infirmières, des gens du village aussi, défilaient en accéléré partout dans la pièce. Par la fenêtre, le soleil ne tenait pas en place et se déplaçait en faisant des sauts de puce. Derrière le rideau, agité par le vent, sur le rebord de la fenêtre, Maliki aperçut une petite silhouette aux longues oreilles pointues, une petite chatte tigrée au regard bleu azur, immobile, au milieu de l'agitation ambiante. Un choc sourd fit sursauter Maliki. Un bruit de moteur disparut dans le lointain. La chambre jaune avait laissé la place à l'obscurité. Dans un halo de lumière, Maliki aperçut Lady, allongée sur le bitume, petite silhouette pelucheuse et immobile. Elle semblait dormir. Maliki marcha jusqu'à elle, le cœur battant. Elle s'agenouilla sur la route caillouteuse et effleura le félin du bout des doigts. Il était doux et chaud, comme d'habitude. Maliki ramassa doucement le petit corps sans vie et le prit dans ses bras, sanglotant en silence. C'était comme câliner une poupée de chiffon, molle et désarticulée. Maliki frotta son visage sur la petite tête tachetée aux yeux clos et se laissa submerger par le chagrin. Elle pleura à chaudes larmes. La voix entrecoupée de lourds sanglots, elle supplia « Tu ne peux pas me laisser, tu n'as pas le droit de mourir. » Elle enfouit sa tête dans le pelage de l'animal et murmura « Je te garderai toujours avec moi, je ne te laisserai pas t'en aller comme ça. » La fillette resta agenouillée en silence. Malgré l'obscurité qui se refermait sur elle, sa peau était très blanche, presque lumineuse. Un vent violent soufflait au dehors. Des feuilles mortes et des oiseaux en difficulté défilaient follement devant la fenêtre. Les arbres paraissaient animés d'une vie propre et semblaient vouloir se déraciner pour s'enfuir en quête d'une météo plus clémente. Le réveil tournesol sonna dans la semi-obscurité. Lui aussi se trémoussait de gauche à droite grâce à un petit moteur qu'alimentaient 2 piles rondes. La main de Maliki s'abattit lourdement sur le gros bouton poussoir en forme de champignon qui ornait le socle du réveil. Le tournesol cessa sa gigue et il ne resta plus que le sifflement du vent et les vibrations des fenêtres qui s'agitaient sur leurs gonds. Maliki ouvrit les yeux. Ils étaient collés par le sel de ses larmes nocturnes et ses joues étaient irritées, salées elles aussi. Elle avait la tête lourde et mal au crâne. Son bleu aux fesses lui fit lâcher un juron quand elle tenta de s'asseoir au bord du lit. Elle se leva péniblement et observa un moment le spectacle de fin du monde qui se jouait à l'extérieur. Puis elle se retourna et sursauta. Son premier réflexe fut de se dire que sa chambre avait été cambriolée pendant la nuit. Son oreiller était éventré sur le sol, le rembourrage éparpillé un peu partout. Puis elle nota que seul son lit semblait avoir fait les frais des vandales. Sa couette était déchirée et ses draps en lambeaux. L'image de sa chambre d'enfance ravagée et du mur griffé lui revinrent en mémoire. La créature était responsable de ça. Maliki se gratta nerveusement le visage, se demandant comment elle allait bien pouvoir cacher ce désastre à sa mère.
Elle grimaça en se grattant la joue. Ça piquait. Elle examina le bout de son doigt. Il était maculé de rouge. Elle fit quelques pas pour se regarder dans le miroir. Elle avait vraiment une tête de déterrée. Ses cernes violets sombres et ses yeux rougis apportaient une touche de couleur, au demeurant regrettable, dans son visage pâle et creusé. Mais ce qu'on remarquait en premier, c'était une longue griffure rouge qui courait de sa paupière inférieure jusqu'en bas de sa joue. La plaie était peu profonde et une croûte avait déjà commencé à se former, sauf à l'endroit que Maliki avait gratté. Une petite goutte de sang y perlait encore. Maliki resta un moment confuse à contempler ses mains. Ses ongles étaient courts. Elle les avait coupés 3 jours plus tôt et limés, car elle ne supportait pas d'avoir des ongles qui accrochent. La situation devenait vraiment compliquée. Maliki réfléchit un court instant, puis retourna jeter un coup d'œil rapide par la fenêtre. La voiture de sa mère n'était pas là, ce qui voulait dire qu'elle était déjà partie travailler, ou qu'elle avait passé la nuit chez son ami, Michel. Dans tous les cas, elle ne rentrerait pas à la maison avant ce soir. Maliki rassembla à la hâte tous les lambeaux d'oreiller sur son lit, puis elle roula par-dessus ses draps déchirés. L'entaille dans sa couette n'était que superficielle. Elle ouvrit un tiroir de sa commode où se trouvait un petit kit de couture, qui lui servait surtout à remplacer les boutons qu'elle perdait, et raccommoda l'entaille avec du fil blanc de façon satisfaisante. Cela fait, elle retourna la couette pour que la fine couture soit cachée. La mère de Maliki était du genre pragmatique, et toutes les parures de lit de la maison étaient identiques. Ainsi, pas besoin de chercher quel thé allait avec quelle housse au moment de ranger le linge. Une manie bien pratique dans la situation actuelle. Sa mère utilisait d'ailleurs la même stratégie pour les chaussettes de sa fille depuis des années. Maliki n'avait que des chaussettes noires, ce qui épargnait à sa mère les fastidieux casse-têtes de reformer des paires quand elle les sortait du sèche-linge. Sa mère ne remarquerait pas un drap manquant. Maliki courut chercher des draps propres et un oreiller de rechange dans la grande armoire à linge du couloir et refit soigneusement son lit. Après un instant de réflexion, elle défit tout et froissa bien les draps. Maliki ne faisait jamais son lit le matin. Sa mère trouverait forcément louche un lit impeccablement fait. À ce compte-là, autant laisser des aveux écrits. Maliki fourra la boule de drap déchirée dans son sac de cour. Il ressemblait maintenant plus à un ballon de foot qu'à un sac, mais ça passait. Elle se dit qu'elle trouverait bien une poubelle publique pour se débarrasser de tout ça en route. Maliki se rendit ensuite au pas de course dans la salle de bain. Ici, la tâche était plus compliquée. Elle voyait mal comment masquer la longue estafilade qui parcourait son visage. Elle songea à se mettre du fond de teint et fouilla dans les nombreuses boîtes à maquillage de sa mère. Mais entre le super couvrant plus, le longue tenue peau sensible et le nacre satin effet star d'Hollywood, elle naviguait en eau trouble. Elle regrettait soudain de ne s'être jamais intéressée plus que ça au maquillage. Maliki avait une opinion très mitigée des prétendus produits de beauté. Quand certaines filles de son collège se maquillaient, l'effet global tenait plus souvent du film d'horreur, impliquant des clowns ou des poupées sanguinaires, que d'une réelle amélioration esthétique. Après, peut-être que des garçons fantasmaient sur Zavata, mais Maliki trouvait ça peu probable, et dans tous les cas carrément malsain. Elle abandonna donc l'idée et opta pour un bon vieux mensonge. Elle dirait à ses camarades qu'elle s'était fait griffer par un chat, qu'elle aurait trouvé dans la rue, secouru et soigné malgré lui, ce serait classe, et répéterait à sa mère la même chose ce soir en rentrant. Problème réglé. Elle se débarbouilla et se coiffa tant bien que mal, puis dévala l'escalier jusqu'à la cuisine. Elle avala son petit déjeuner en 3 minutes chrono, bourra les poches de son blouson de biscuits à la framboise et partit en courant dans la tempête, son gros sac rond rebondissant dans son dos. Il commença à pleuvoir.